Nia cituntunema kipungam citanremtau fare lu Tainanan, siapaipasia lu trahamu 會館 ranga ni mapangai su mikamneriana prapatan nuk masanga 原住民 nga kanu pariariakan nu 原住民 ranga ipastata lu Tauan. Nukananga 2013 nu timiangai ani pareng da rakmisu i pariariakan nu timiangai su i tetengan ranga muria makmisu ni pareng da iwuk masanga pariariakan aya nu i karonam kawalan sira, karonam kaikayu sira ni pakapia da pariariakanan. Tanu si mastadana aya nuk masira mi faidu Tainan ranga ruatawam, katu sanani aya nuk masanga pipipangayan nu makdenga i walam nu 原住民 makmisu pariariakan nu 原住民. U kawalanam ya masa ni puya ya da penu 原住民 da ipipinapinanam da pakapianam mikamdana prapratanan. Em da pataku ka patu pus da suok masuya da ni pakapia pariariakan 原住民 du 台南市 du trahamu 會館. Da ni luvut ni raya u da ni pin pakapia nu tau ranga karwanu pariariakan da ipasta du Tauan. Ala 23 karwanu nuk masanga di miangangai arwa pariariakanan. Em da ni pakapia ya nu kawalan sira dangam lika kayu sira dangan. Ime nang su 口簧琴, kanu 木琴, kanu saling dangam, kanu pariariakan nu 排灣族 danga 雙鼻笛. 这也是看到这个鼻笛，所以才想要来这里看看，为什么原住民会把它拿来当作乐器，还有它背后象征的意义是什么。然后看完之后，我会觉得用鼻子当乐器是真的蛮特别的。 哪个乐器你印象最深刻？ 在下的豚铃吧，因为它长得蛮漂亮的。 U taya cuana yam yaru dangu dan pakpaniraya tuhang 口簧琴. Em ya masali turaya parenganan. Em ya masali turaya pariariakanan. Si jai kuana ya masani baya mastadanga 口簧琴 am. Yaru dangu dan pinparanu taya cudanga makdenga i 口簧琴 nirayan. Amuria masani braya mastadu daya pastadu tawa prapratanan. 我們今年有增加了一些樂器，像泰雅族的多簧琴，有一簧到五簧的一個樂器。最不一樣的地方就是，我們有做一些文物的一些調查，將一些樂器的一些歸屬或是製作人是誰，然後我們特別把它加註上去。 U makman susia dai pastadu tawa ya mikamadana prapratana ya mi pakatu sudanu tau dang suk masusia mikamadana pariariakanan kan makmasa makdenga ni mapu nuka papadanga i pipinapina nu 原住民 dudangan. U kman sia da pangayu sanga met dang ya nu si 6月20號. U ya makranu ya kangai tumita suk masusia prapratana ya mangai sira tumita sanga su i pakatu pusdanya su di miangangai ya pariariakan 原住民 pagiatan.